Chinram Au Aw rak thlir a ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuihni October ni 18 zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl cu Falam peng sungah CNA CC ralkap 150 lenglo an lut. Phungki tlawng ih umhmun khua ralhrang pawl an kap ih minung pali an thi. Phapun pengkulh sung October thlahrek sung ih doawknak pawl ah ralhrang lam mi 14 an thi. Ralhrang le SNA ṭangrual pawl Banmo khuapi kiang an thleng zo. Nazi kan biuha kung ihsin ralhrang pawl an tlansuak rero. Donald Trump cun ramsung thukpi ah lut in kan do ding a ti ih B-52 bom thlaknak vanzam pathum cu Venezuela tlunah nazi 2 sung an zamter timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Falam peng sungah CNA CC ralkap 150 lenglo an lut. Chin ramkulh ih khuapi hmaisa bik Falam khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in ralhrang kut sung ihsin pumhlum ih an lak ngah hnuah CNA CC ralkap pawl in lon ngah rori an tum ih ralkap tampi an rak kuat, tiah minlang duh lo CNA ralkap pakhat cun a sim. CNA le CC ṭangrual pawl in Laiva tikhuah kiangkap ah minung tampi an rak kuat. An tumtahmi cu CNA in CB pawl kut sung ihsin khuapi zaten lakkir sal an tum. Cumi hrangah Hakha ih um ralhrang pawl khal in ralthuam pawl an pe. Ralhrang in hrilawknak an tuah thei asile hrilawknak an tuah ṭheh in CNA thawn remnak tuah an tum tiin sunglam thuthup ka thei, tiah CNA ralkap cun sim. CNA CC ralkap pawl cu October ni 9 ihsi thokin Camp Victoria ihsin mawtaw pathum thawn an puaksuak ih minung 50 hrawng an rak kuat. Tlangzar khua kiangah minung 20, Laiva ah minung 15, Laikua ah minung 10, Surbung vanzam kerawn kiangah minung 25 an rak kuat, tiah theih si. Falam peng New Hmawngkawn khualal khal in khuasungah tangka khong rero ih CDF Hualngo lam nan ṭang lo asile khuasen in kan nawk kang ding tiin a hro, tiah khuami pawl in an sim. Kan dong September thla ihsin CDF Hualngo pawl in Pu Van Lal Muan khualal ah an ruat. Pu Van Lal Muan cun CNA le CDF Hualngo pawl rinsan in khuasungah duhtawk in a cangvai. Khuasung mi pawl khal CDF Hualngo nan ṭan lo asile nan zaten ka lo kaiter ding in ti. Inn khat ting khat ciar in khong, tiah minlang duh lo khuasung mi pakhat cun a sim. Phungki tlawng ih umhmun khua ralhrang pawl an kap ih minung pali an thi. Ṭanintai ramṭhen Lawnglung khuapi Awngtapi Phungki tlawng inn sung ih umhmun khua ralhrang pawl cu mipi ralkap pawl in an va kap ih minung pali an thih tlunah ralhrang dang pawl cu palik kem ah dung an sip thluh, tiah Ṭawai pengkulh ṭangkhawm mipi ralkap hotu Yebo Sedu in a sim. Mizan October ni 17 zanlam nazi 5 hrawngah khan Lawnglung khuapi Awngtapi Phungki tlawng inn sung ih umhmun khua ralhrang pawl in an kiangkap khuate pawl ah mino pawl kai ding ih an feh lai tualsung hriamkai pawl thawn an tong aw ih kap hnih kah awknak nasa tein a suak. Kap hnih kah awknak sungah ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih mi 10 hnak ih tam hliam an tuar. Tualsung hriamkai pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Tualsung hriamkai pawl in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah Phungki tlawng inn sung ih umhmun khua ralhrang pawl cu Lawnglung khuapi sung palik kem ah dung an sip thluh. Kawl ralhrang pawl cun dung an sipnak lamzin tluan ih um khuasung inn pawl cu ralthuampi le meithal in an kap phah vivo. Asinain khuasung mi pawl cu kah awknak suah ve tein hmun himnak ah an rak tlan cia ih thi le hliam tuar cu an um lo nain inn ṭhenkhat a siat. Himi Awngtapi Phungki tlawng inn sungah ralhrang pawl an umnak thlakhat lenglo a rei zo. Minung 40 hrawng an si. Ralhrang pawl hin lamzin sukso mipi pawl an kai ih tangka an khong ṭheu. Mino pawl khal an kai ih ralkap ah an luhter. Curuangah tualsung hriamkai pawl in an va kahnak a si. Nau le pawl in kap ding ih an va pan lai ah an kiangkap khuate pawl ah mino pawl kai ding ih ra ralhrang pawl thawn an tong aw ih Phungki tlawng hmai rori ah hmun le hmun in an kap aw ci hngal. Do awknak sungah ralhrang lam ihsin minung pali hnak ih tam an thi ih hriamhma ngah khal minung 10 lenglo an um. Do awknak suah lai rori ah ralhrang pawl cu Lawnglung khuapi palik kem ah lamzin tluan meithal kap phah in dung an sip thluh, tiah Yebo Sedu in a sim. Phapun pengkulh sung October thlahrek sung ih do awknak pawl ah ralhrang lam mi 14 an thi. Karen ramkulh Phapun pengkulh sungah October thlahrek tiang vei 52 kah awknak suak ih ralhrang lam mi 14 an thi. Ralkap kawngsil pawl ih vanzam bom thlaknak le ralthuampi an kahnak in mipi menmen thi le hliam tuar an um, tiah KNU in thu an suah. October ni 1 ihsin October ni 15 tiangah Phapun pengkulh sungah ralkap kawngsil le KNLA Brigade 5 pawl karlak vei 25 rori do awknak a suak. Cuih do awknak pawl ah ralhrang lam mi 14 an thi ih mi 28 hliam an tuar. Ralhrang mithi pawl ah ralbawipi cang battalion hotu pakhat le major pakhat an tel. KNLA lam khalah paralṭha ṭhenkhat hliamtuar an um ve. Cun ralkap kawngsil pawl in mipi umnak hmuibat in vanzam, drone le ralthuampi an kah ruangah mipi menmen thi le hliamtuar an um ih inn pawl khal a siat. Cuvek thotho in September thla khalah Phapun pengkulh sungah ralkap kawngsil le KNLA Brigade 5 pawl karlak vei 113 rori kah awknak suak ih ralhrang lam minung 20 an thih tlunah mi 39 hliam an tuar, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang le SNA ṭangrual pawl Banmau khuapi tiang an thleng zo. Mipi ralkap ṭangrual pawl in September ni 20 ih an lak ngah zomi Sakai ramṭhen Banmau khuapi cu ralkap kawngsil pawl in vanzam, ralthuampi, drone le minung thazaang tam tuk hmangin ralhmai an nor ruangah Banmau khuapi kiang tiang an thleng zo, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Ralhrang Commission le SNA ṭangrual pawl in October ni 14 ihsi thokin Banmau khuapi thawn peng 1 hrawng ih hla Banmau nitlaknak lam ih um Nayaka khua tiang ralhmai an rak nor vekin Banmau nitlak sak lam ih um Khamu khua lam ihsi khalin ralhmai an rak nor ruangah tualsung hriamkai ṭangrual pawl thawn nitin do awknak a suak. Ralhrang le SNA ṭangrual pawl in a hmaisa bik ah Banmau khuapi thawn peng 3 hrawng ih um Settaw khua tiang an rak nor. Cutawk ihsin Nayaka khua tiang an rak nor. Tu khalah Nayaka khua ihsin Banmau lam an run pan. Cun Khamu khua lam ihsi khalin ralhmai an rak nor. Ralhrang lam cun drone cangkang tuk pawl, ralthuampi pawl duhtawk in an hmang thei. Tualsung hriamkai lam khalin theitawk in an rak kham ve. Cuih tlunah ralhrang le SNA ṭangrual pawl cun Banmau khuapi sung cu drone in an thlingthla ih ralthuampi le vanzam in bom an thlak ruangah inn siat khal a tam tuk zo. Khuapi tlunah cawl lo rori in drone a zam, tawkfang ah ralthuampi an rak kap, vanzam in bom an thlak. Mittichin khua ih inn pakhat tlai cu vanzam in bom an thlak ruangah a parh thluh, tiah khuami pakhat cun a sim. Nazikan Biuha kung ihsin ralhrang pawl an tlansuak rero. Makui ramṭhen Ngaphe peng An Padan lamzin tlun ih um Nazikan Biuha kung ihsin ralhrang pawl mipi lamah an let aw rero ih ralsung ih tlansuak ralhrang pawl khal kaih ngahmi kan nei, tiah AA ralkap pawl in mizan ah thu an suah. AA cun Nazikan Biuha kung ihsin ralsung ih tlansuak ralhrang pawl le Thantarvar tung ih in rak pantu minung 11 kan kai ngah zo. October ni 17 ni ah ralhrang ṭhenkhat Thantarvar tungin kan hnenah in rak pan. Do awknak sung khalah kai ngahmi kan nei. Kan kai ngah tak pawl le ralthuam thlaktu pawl cu ralkaih dan vekin ṭha tein kan zohkhen. Nazikan Biuha kung ihsin tlansuak ralhrang ṭhenkhat pawl cu kai ngahmi kan nei vekin ralthuam thlaktu khal nitin an um rero. Cun a tanglaimi kemte nau pawl khal la fel thluh thei dingin beipi kan thlak rero lai ih ralhrang tlansuak pawl thawn khal hmun ṭhenkhat ah kah awknak a suak. Ralkap kawngsil pawl cun an kem duai lo dingin vanzam thawn an kah bawm ih raldo bawmtu ding khal catlawn an rak kuat. Asinain AA ṭangrual pawl in nehsawh zetin an rak do thei ih beipi an thlak rero lai. Curuangah ralkap kawngsil pawl in lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar pawl dinhmun in AA ralkap le nan kiangnai ih um dothlengnak sualtu pawl hnenah zamrang ten pe aw zaang uh, tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Donald Trump cun ramsung thukpi ah lut in kan do ding a ti ih B-52 bom thlaknak vanzam pathum cu Venezuela tlunah nazi 2 sung an zamter. October ni 14 ah ritthei siphur lawng panga cu bom an thlak hnu ritthei siphur lawng pawl an hmuh nawn lo ruangah US President Donald Trump cun a sunglam ah kan feh ding ih kan thianfai lai ding tiah ralrinnak a pe. Cumi hnuah Venezuela van boruak kiangah B-52 bom thlaknak vanzampi pathum cu nazi 2 sung an zamter. A netabik ritthei siphurtu lawng an kahnak ah lawng par ih um minung paruk an thi ih ritthei siphurtu lawng panga ih thizat cu minung 27 an si. October ni 14 hnu ihsi cun ritthei siphurtu lawng pawl cu Venezuela tikap ah hmuh an si nawn lo. Curuangah Donald Trump cun CIA cu Venezuela ram sungah lut dingin le ritheisi sumdawng pawl thianfai thluh dingin thu a pe. Donald Trump cun himi cu san pahnih ruangah tuah ding a ti. Ziangahtile Venezuela ihsin ritheisi tampi USA ah lut ih, cule Venezuela thawnginn sungah misual pawl an um nawn lo tiang hmalaknak kan nei ding. Hi pawl hin America ram sung tiang lut in in hrinhrau ruangah a si, tiah a ti. Dollar million 50 luman an suahmi Venezuela President Nicolas Maduro cun Trump ih cangvai dan cu a cozah hlon ding le thuneihnak lak tumnak a si ih, mah le mah kan humhim awk a ṭul a si, tiah a ti. An ram sungah lut in Maduro nan that kem tiin Trump an suh tikah, khai thusuhnak cu ka let pai lo, tiah a ti. USA B-52 bom thlaknak vanzampi pathum, B-201, B-202 le B-203 pawl cu October ni 15 ah Louisiana Air Base ihsin an zam ih Venezuela van boruak kiangah nazi 2 sung an zam. Thuthang vek asile USA ralkap pawl cu Venezuela ram ih lawngcolhnak hmunpi pawl le vanzam hmunpi pawl tiang la thei ding khawpin an timlam aw zo, tiah an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.